sereh besar ini kayaknya udah kelewat masa panen dan terlalu banyak rumputnya, kelihatan kurang begitu rapi dan kurang begitu sehat, banyak yang busuk. Ini dikarenakan jarang ada yang ngambil sekarang, dikarenakan yang jaga di pos kambing bawah jarang ngeliwat, juga saya jarang masak jadi jarang diambil, banyak yang busuk. Nanti kita coba tebar.